Hai, hola Horas, apa kabar? Ketemu lagi dengan aku, Giri Manru. Jangan lupa untuk subscribe ya, kita akan reaction Funny for Viola. Ini baru di-upload ya, jelas, jelas. Dari Labrin, enak banget lagu ini ya. Ini salah satu lagu yang banyak di-cover oleh penyanyi-penyanyi Indonesia ya. Oke, luar biasa. Aku penasaran versi Funny for Viola. Ini secara lagunya melo, melo, melo gimana gitu ya. Nah, kalau si Fanny Fabiola kan itu suaranya tinggi banget. Nah, apakah si Fanny Fabiola pakai suara tinggi? Penasaran ya. Langsung aja sedek dua tolu. Ini yang aku suka. Aransemen musiknya bagus banget. Ini yang bikin Dekirian ya kalau nggak salah. Iya kan? Langsung ke nada tinggi tuh. Us. Tuh. Aku jadi terharu. Aduh, enak banget. Aduh, suara rendahnya itu, guys. Aduh, lembut banget. Sepertinya Fanny nangis ya. Stop. Sepertinya di sini Fanny menangis, guys. Dia sangat menghayati lagunya ya. Di awal tadi aku udah mulai terharu. Aduh. Ini bagus banget. Di awal dia udah ngambil suara nada tinggi, terus ke rendah. Itu suara rendahnya bulat banget. Jelas banget vokalnya, terus ke nada tinggi lagi. Lanjut. Nangis kan dia. Aduh. Oh. Aduh. Saking menghayatinya, guys. Fanny menangis. Oh. Aduh. Aduh, ini semoga trending ini. Kamu senang tanpaku. Wow.
Aduh. Aduh. Sampai terharu dianya. Wow. Wow. Jarang loh guys penyanyi dia coverin lagu dan dia menangis. Satu-satunya mungkin Fanny Fabiola. Mungkin lagu ini ada cerita atau pengalaman dia tentang lagu ini, makanya dia menangis dan sangat menghayati sekali ya. Mungkin ya, pas dia nyanyi lagu ini, cover lagu ini, dia ingat akan seseorang. Mungkin yang pernah bersama dengannya. Mungkin ya. Oke. Ini moga trending sampai dia nangis guys, sampai kita terharu juga. Oke, terima kasih sudah nonton. Jangan lupa untuk subscribe. Horas.